Meie suvi ikkagi oli huvitav ja rahvas käis meid vaatamas. Meil oli isegi Google'is üle 80 000 vaatamise kuus. Käidi pillistamas, toimetamas ja loomulikult käidi meiega palju kontsertitel, mis tegi ka see aasta rekordi. Meie kultuurisündmused see kord läksid merekontsertitega lausa 17 peale, nüüd kui sügis kokku võtta. Ja sellest tuli äärmutult hea meel, et meeskond ja kõik selle vastu pidas selle üllatuse, mis meid siin tabas. Et kes meie, keegi meist ei teanud, kas me jääme siia maailma ääre peale üksi loksuma või lähme kala püüdma merele või mis me siis ära teeme. Ja eks me vaatame üldse, mis sest väikesest Abruka saarest järgmine suve järgi jääb, sest juba see suvi suutsime me üle 800 suvitaja sinna viia päeva reisidega. Saime ka huvitavamat ilma, mida me eelmised aastat pole saanud, natuke ka tormisemat merred, aga üldiselt läks kõik kenasti ja rahvas sai päikest ja emotsioone. Aga muidugi suured tänud kuuluvad ka meie Saaremaa väikeettevõtjatele ja tootjatele, kelle toodangut me siin peal pardal kasutame ja kelle tõttu on meie külalised saanud imelisi maitseelamusi ja ka uusi huvitavaid leide, nii et hoiame seda teemat kindlasti au sees. Oi!